voy caminando nuevamente en medio de este bosque sagrado. Quiero buscar voy a pintar una mesita y tengo que ir a buscar un agua trash que está hace tiempo aquí, un diluyente para una brocha. Y por supuesto que voy caminando, está en el terreno, vengo del refugio. Miren aquí la agüita. Toda esta agüita es prácticamente de vertientes, se podría decir, porque son las vertientes que vienen del bosque. De aquí. Todo este bosque, esto es lo que cruza. Esos son los pompones, la humedad, lo que hace que se mantenga. Es que no puedo dejar de pasar a mirar. Miren, ahí hay humedad por todos lados. En un momento a otro voy a entrar a mirar en los bosques ahí, a ver si nos encontramos calladitos. Tendría que estar en silencio para encontrarme con un pudú, porque de que andan. Estamos rodeados de bosque. Aquí no es solamente esto, sino que hay quebradas gigantescas hacia atrás, porque este espacio de hecho tiene como 2 hectáreas al servicio que de la comunidad, de los seres que vengan acá para ir a excursionar, y que tiene bajada al río, que tiene bajada una quebrada y un río donde se puede hacer caminata. Hay que ir preparados, sí. Por ahí ya va, tiene que estar arriba un video que al venir con estos botines se me pegaron todas las flores de ese pasto que crece aquí, que no le sé el nombre, pero que bueno, en los prados siempre, en las placitas o en los campos siempre hay, y se pegan a las ropas. Depende de lo que uno ande trayendo, y a mí se me pegaron en estos zapatos. Miren, ahí hay agua. Esta es una parcela, aquí van a tener que construir en alto. La idea es que en todos los lugares deberíamos construir en alto, porque donde yo vengo en el campo también está en altura. La casa que ya estaba en alto, porque por las lluvias, porque bueno, ahí pasaba un canal de regadío antiguamente, que nunca quise reclamar porque era muy complicado, aparte que en esos canales de regadío van cortando el agua, entonces el hoyo, como que el espacio queda ahí por mucho tiempo sin ningún beneficio, podría decirse, y porque atraen mosquitos, zancudos y otros. Y ya les he comentado que ahí me fui a vivir con mi clan, fui a hacer la previa de venirme, antes de venirme acá a prepararme. Así que en esto estoy hablando de los maravillosos seres que somos. Hoy una de las mujeres lindas a la que me ha tocado hablar, que no es por casualidad, nada es por casualidad, que todos bordean los 75 años y su primera etapa fue súper complicada para todos. Después han pasado por relaciones de parejas también complicadas. Miren ese pajarito de las 7. Qué lindo. Pero ya al fondo se escucha el chocado, no sé si se va a escuchar acá. Ellos saben, muy difícil. O sea, no es difícil en realidad grabarlo, porque ellos saben, yo creo que cuando alguien va a hacer daño, ¿no? Qué lindo.
justo delante mío. Normalmente andan en grupo, así que está para grabarse. Bueno, en el campo, mientras más árboles tengan, siempre van a llegar. Ahí se fue. En el campo donde estaba había mucho, también llegaban muchas aves, claro, porque desde que llegué me dediqué a plantar, ya habían árboles, recuperar los que estaban, a hermosear, poner hartas flores. Luego creo que voy a ir a darme una vuelta por allá para buscar mis cosas. Y eso, esta señora a la que le estaba contando, esta hermosa dama que le digo tienen que aprender a amarse, es una conexión, es porque son las mamás. Es lo que se decía, que todas las mamás cuidan a todos los niños. En las culturas ancestrales era así. Entonces como hija también, como agradecida y honrando a las mamás que en esta vida nos han traído al mundo, a este paraíso, todas nos cuidamos, las mamás, las hijas, los hijos. Ese vamos a retornar a eso. Entonces se ha visto el cariño y el sentirse acompañada, acogida, y yo también acogiéndolas a ellas. Y aquí en este caso esa señora hoy día me ha dicho muchas cosas lindas, voy de a poco, porque yo le digo que caen en el reclamo y que si yo estoy reclamando no estoy agradeciendo mi presente, entonces hay que salir de esos programas de reclamo. Aquí pasa algo siempre porque está todo marcado. Hay huellas ahí de arrastre de allá. Y van hacia allá. No están las huellitas de pudú hoy día. Así que aquí llegué a buscar lo que vine. Aquí está creciendo, no sé si es zarzamora y frambuesa. Bueno, ahí veremos. Ahora ya las encaucé todas estas. Las recogí porque estaban en el suelo arrastrándose. De hecho, miren, esta se podría plantar en otro lado para que eche raíces más profundas y crezca. Y todos estos son los arbolitos, los otros que he plantado en la orilla para recuperar la vegetación, para hacer que esto contenga cuando hay lluvia fuerte, que no se vaya el ripio que pusieron, está estabilizado. Y bueno, aquí no he plantado tanto porque yo creo que aquí, no sé, en el arbolito, ese es el que está saludando, va a construirse el refugio. La verdad es que mi corazón está aquí, o la razón estaría aquí porque quedaría cerca. Aquí está la mente porque queda cerca, pero allá miren donde está el sol, es la ideal, ahí es el monte, pero hay que cruzar todo eso para allá. Entonces, por dos razones, si estoy pensando en los demás, en que pueda venir mi mamá, qué sé yo y todo, esto les va a quedar súper cerca y llegaría aquí y después bajar lentamente para allá. Pero si estoy pensando en mi ser, yo lo haría allá. Así que ahí está la disyuntiva, y en todo caso aquí se pueden construir dos casas, una muy amplia, o sea, ambas amplias, y refugio, mini refugio. Y cuando son con palafito, con apoyo, más todavía. Y así tienen que ser con apoyo. Bueno, así le estaba diciendo a esta señora, me dice de a poco, y eso ya lo he escuchado antes. Que tranquila, que lo estoy entendiendo y vamos de a poco. Y sí, yo sé de que esto de tener la visión del cambio desde chica, saber de que vivíamos una realidad que no era y después confirmarla con todo el tiempo, todas las situaciones que he vivido y que como testimonio la estoy dando siempre. Entonces eso a veces me ha causado justamente ansiedad y me lo causó en el último tiempo cuando creí que estábamos
como que había que defenderse, que es lo que la gente cree. Pero no es real, no nos tenemos que defender. Esta era la experiencia de vida, una experiencia divina sagrada. Y el dolor queda en el olvido cuando tú te superas y cuando ves el gran ser y maravilloso que ya eres. Y cuando ves y valoras esta maravillosa naturaleza, este maravilloso paraíso y esta vivencia que hoy, en este presente, en este preciso momento, podemos experimentar con amplitud de amor, con amplitud de gratitud, con amplitud de conciencia para crear nuestra mejor realidad. Este sería, ahora voy a retornar.